Mia lai thang nai salo je kisisa norokni o kamini borok bajin jang lai mani nilima. Abo bo hai. Abo hingkai ang sarang sikang kisa sawono hingkai tini sinaro sirang sati ano koktu thani pano sungmani phaimani bagai ang mo hai ani bagai onek theka kot ang mo an mane johon kai ang kong tong jakha kiri porok lai tongmani jorawo ki onek kiri oi kiri porong tongman jorawo bo sirang sati ano koktu thani sungpaina phaimani bagai belek kana hambai maya poro sanan sika abo hingkai mia saloi ko je suno ko suno abo hai guna got na khai suno got na khai man hita to je bitu bak sabai ding man mo bai kana ka bo kai to angbo dajak ting ri dikha ta mun ka angbo kisa ko youtube ro bangbo khai tong mani ba khai sa monetize ro kung jak ba kai angbo sagri jol ting kisa dajak ting ri dikha bo hai ta ga je abo no te ang dajak ting tong ri dikha de ti no ga kai te si borok tabuk ano onek bunani toknani tokhanani dokini tong hike ang abono borok ano jori so borok bo nuko saja yang hingga ang bo abo hike dajak ti rong gala khamo ko borok ban saja yang ungu ga ba ang bo dajak ting di kata bo khai ko abono hingga ang bo hike no borok ano ta ya bo hike khai ya hingga ani je ang kisa je mantik khai tong zaman youtube je mantik khai tong zamani ang abo khose khuni man ma bo ang abo banyo ang kisale sugo ni khai tong mani ba au jora ro tai sing te borok ano amti dok nugui bo tong ma ya ro tang thu sa ji ro tang thu ne ka kai ati ing ya ka ang bo bong ni ba ki tai ula ba hai ki bi ro khai tai sa ko ko la ta sa ko aba ki tai da ka la ta bong ni ba ga kan ko ko sa na ni ka kai ang to an mu bi do khai na onek to ja bo khai ya to ba ang ki se mi sa man man khai tong ja bo ba kai abon ba ni ang da ja ting kha ka ba khai ta ko sui sungi pura wana nayo musukna enggak mah enggak hari kamu angko mesti badiri no semua senyuk tonggo tam karena bawa tiba pika asih hindung masih bo khatsaka angkuri kayu Bo sabo. kayu bo nilima blogar kayu ta bo kaisa tikon kita blogar kayu bo angkuri khatsaka kayu kagang kaya ani mano borok kino angko sindageng ma andas kuri gian kuri nungga ani sinya anti hinai ani sinyo tam ati ma hin hintaw enggak mah enggak ari ini nabo tam makok lah mengapa ini sini semurut maya di ba ani tabu mani koting kang ano wari kita kai mengbahai ma kono lima ke bos kai malia pura angka video sikhane hine kamera naik ke mobile naik ke di mobile no ke kono ang kai moro goto no nuk na tara mainai ro video viral kai ma jaga wono ro nuk na ano ang bo bahai ke to ang ani no ko tok tok ang aku di ai mano bo tin to ang no ko tong tin no ang tok kai to ang no ko tong tin ang tok hari to ni na ko ta mo buku sabune no am ti ko buku ni dia bakar am ti tok sa bur su kai se borong okra borong no minta ngati ke sa mo ti botang tang ke kai ani biar gana ok kai engko video kai ani boundary bising kai ba engko video kai enggak ang ongkori thanggang bai to tama thangka tangai hindi nang tamo karonoi dekho nang thanggen video kini parani borong ni kokno dekho thangkun nang ati king korana nang ati ke mati sa ni manung tang ati ki sa ni ang thanggai ani biar gana o tongo lakha tongo ang lakha talang gini kamera no buk khaina bagi ang ma thangka ang abo bono buka boundary bising boundary ang bono buna bagi ang thangya abo thangmani karon ke nang tam karoni bori jontui nang ana kamera khaina ni thai abon bagi ang thanggai bukayo ani to kamera kiri ang mobile butu jaga gang gono no ko tong ti ang sahar ko mani bono ang kai bo ano video khai i ko mono ano ko nai sindal ma dati po ano buri sitra hai rai dati po sindal la ko bunte kan buri che ngai to hai rai to ai bo bisu sundari dai bini bu sasikla tabuk sikla bo vlog tangi tong ha kai Mia no tarui agi rogo obo hai pati mo rogo dang kha prai no pati mungkha sin parani borong no ko mui sunu dia burti borong no mui sunu dia kai agi bo sin oro paran borong ro bai no ko borong ko ta wala lai no ko pitam nan kono bicara atu mani kore ngakai bicara atu mani kore ngata mungkha salai bo khaya borong khanya ni bo sia butu ya raga phaya sa ngai o tabu tam nane khar komo ko loina sawo ki sawita takon bo direct gu ko bo to kaisa khar ni ko khaya bo dibono bo ga bo khaya ta ang do ko piong nai sawo ngai er pura ka tin paran bo to warning 3 din warning di sabono ma
nungko haji nung aku yang kai kento beha bobo beha dalang naik ini kaman bore last toh ngakai last te dinong to boang kota sinoro kasih tonggo beri kang tola beri kang potma kasih tonggo kasih sinmo mohrani pur kamnani boran kubra high secondary school ni ungkulok digi boys budjo mane boys hostel tonggo sinoro das ada kaman sini no bin no ani no pura sung ai kente sung nugo borong ha ngang ta mu sung lai simaya sung lai thang ko tu no ani suiro beng thro ta ma an si kita ro khaga tam ko ba sung ko khaya borong na sung ko bo kinia ko bo khaya kita hanya bono tam nan bono musuk sung tam karone sung bono musuk na ba hari ini lama nengblok khai dong di pok loi abo to kasih income ni lama segede neng income khai dong di prai borok no borok gila mah borok ko sara ti prawo khai dong blok ar khai ro borok khai tam no ri jono punu gi borok khai ba ang bo blok mayo ang bin blok mas mayo khai tegang ka bunyara nai ya emne khai tin mo ta tam nani para himalia elakar ku pin ti pok mano borok bo bo khai be ba har khai ka bo sak bo tam khai na bo acting khai kam nai ki khong nai bocin nogo kan betul no borong mun cuci dia an mano tuh mau mun dia an nogo tuh selatin nogo tuh lakrok kan gede tuh nogo sab tuh tang tong jauh an ma buri sih tong tuh suri mano borok sekelang mah ikhlas ikhlas saya tidak ke parang borong no tuh mun cuci dia sui tong musuk kami no tamu bisri kok kawui hingga ini borok bong kino bo kitar po enggak jeng no kan tong itu saya deh apa tuh kita nak kok ya mora para kamu nih bisi semua para kami nanti tunggu ada satu kali. Tabu busin no kung tong nang para. Kino para wonu kung tong prai, solis da kano, nang prai no. Solis dilayan no. Kino ro. 32 परिवार जैसे 32 परिवार. 32 परिवार. Oh 32 परिवार ni jot rani lagi tong lai. Jot sapu tongo borno chung mai mano ani bebahar bobahai. Terus just ang mo kasih kok kana mo tunggu dara mane tam nani mau video no naik tunggui, an video naik tunggui komen kaya orang kita kok ketama musunggo, angkor no request kayo, borok an mana anak hamil hinan sedang borok itu, ani oro pura tiap kaya nih kan tuh, bini bebahar bobahai, ani bebahar bobahai, ang tuh komen no kaprai no, tam sih sindal, biasa, borok tuh hati rok ini dijak kan, nggak abon no ang kawo, borok mana akong no mutang nang tuh, tak koyek channel tong ko. Mana mobile teman pinar jak tunggu, abon obo muthangan jas itu, enggak abon. Sedang mani engkau norokor na paling namu semua. Iya, semua dah kan paling namu semua. Enggak bobo tam nani bobo boni di bidu, oi bobo mago sinai. Abo kasih cin paran boror orang mayu tu no, mana men de mosi. Ang to tabu ang blogar ya, ang kasih mana tam nani mago tong nai kasih borok ang sadron to borok sih, ang blogar boya. Enggak ang gono blog hanya kutanya, ya kan gono blog hanya kamu. Bini je sehara bobo hakai sehara khalai ano biru khai pai budu kita sadaka tumbui ri cikon sadaka tumbui dam sasimi tani bo ano biru khai anggono sagman kamu anggono sagya ani obo hai ବ୍ୟବହାର ku buguru buma bola thatuja la thabuna hin khai buma anggono sagya erkore nirmani kusla phayo wai kan pura bini a mani no sakai sera sakai hin dari phayo ano dari phayo sabo khai sagya nge bodje ta bom sunya asi ini cara dumai ro buna hin no khai tam thanya ko kusla ha bor bina ko tam habe bahar ba gacin paran boro abono bono tade bini bam bukuni ap hibo gocin paran boro mon dus khai ga e ko mo ka ko ko angka se ko na nai ma hain tha tam nani bor bulo ko khai ri bini ko khai ri ka baral khajani ko ani ma song tunta boro mo tai kulum purbo mu supti tho bin wa ti purbo ko pho hari jeng bini bo mo tai da kulum tong tam tunta bo musumani ko gya angkon tamu musuh nani ari borang aji wui tabu prai borong blog al borok tongo to kan orang pusha aji lai tong aji ti ko kurui nini blog nang khaji nini nang lama khai thani nini aro tong kuno gebengani moto kurui ani kota jadara blog khaina tong tang gebeng na ba kaisa lama ka hamti kisi thango nang lama ka ham hintani hindi ko kurui nang nini jeng abo jeng sapu tongo ang 100 ba sapu tongo abon digi jara blog khani rong ta mane ka ham to khunung lai rong no jeng eksobar angjot pani blog mamayo iko tabu ang tahu kawan blog ani bung kawan istar blog kayo amnai ang kono saput kayo bamene purai borok blogar borong ang saput kayo hamdagi ang saput kai nayo nayi apa Mau paran bung kai? Cuma paran bung kai bahadur show para